Да, кто у входа? Ӑслӑ ҫурт ӑслӑ домофонран пуҫланать. Кунашкал пулӑшуҫӑпа хваттер хуҫисем кам тата хӑҫан килнине яланах пӗлме пултараҫҫӗ. Видеошӑнкӑрав тӳрех смартфон ҫине килет. Ҫавӑнпа та телефон е планшет ҫинчи кнопкӑна пӗрре пуснипех алӑка уҫса килекене кӗртме пулать. Ӑслӑ ҫуртра хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене кӑна мар, ытти нумай ыйтӑва та тӗрӗслесе тӑма пулать. Калӑпӑр, электричествӑпа е шывпа еплерех усӑ курнине тӑкаксен виҫи тӳрех управляющи компание каять. Ҫавна май уйӑхсерен счетчик кӑтартӑвӗсене пӗлтерсе тӑрасси те малашне кил хуҫин пуҫне ваттармӗ. Ближайшая перспектива – это добавление Ҫитес вӑхӑтра нумай ҫуртсен картишӗсенче вырнаҫтарнӑ ӑслӑ шлагбаумсем ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Ҫапла ҫулталӑк вӗҫӗнче телефон ҫине ятарлӑ пӗр сарӑм пулӗ. Кунта мӗн пурри пӗтӗмпех кӗрӗ. Вӑл шутра видеосӑнав та. Хваттерти хӑрушсӑрлӑха видеосӑнав камерисем тивӗҫтерӗҫ. Енчен те вӑрӑ-хурах сирӗн пата чӳрече е алӑк уҫса кӗчӗ пулсан Ростелеком пӗрлешӳ тивӗҫтерекен ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракан тӳрех СМС-хыпар илет. Ҫӳлти кӳршӗсем шыв антарсан е килти пӑрӑх юрӑха тухсан та ҫийӗнчех ӑслӑ хатӗрсем пӗлтерӗҫ. Сывлӑш температури те, электричество ҫутине те пӗтӗмпех сӑнама май килӗ. Ача урок тунипе туманнине те, килти ватӑ пулсан вӑл хӑйне мӗнле туйнине те видеосӑнав камери тивӗҫтерӗ. Хальлӗхе кунашкал ӑслӑ хваттерсем Ҫӗнӗ хула микрорайонта ҫеҫ пулсан ҫитес вӑхӑтра вӗсем ытти вырӑнсене те ҫитӗҫ.